mai singjarawo asomsa wati kothor kalaima baino nog nokong dera baka kabama lokorone abai keno nog nokong dera mani dei mai kutung thai kutung mai kaijak rok dera mani koktuma kasai feka uni chorilamni bisingo khopjangnai ramnogor amchai rogo kabama lokorone nog nokong dera baka kebuni nokong pabaika kebuni mai kheto dera baika kebuni mai kutung dera baika kebuni lamo kacharo bufang kalai bai baika abai keno bejorawo wati phema baino kabangma lokoroni nog nokong dera baika mai kutung thai kutung dera baika nai di omang pleno asomsa wati kothor kalaima baino nog nokong dera mani lokoroni mau lama dah abungin thangka मोटा मंखा तिनी ini kothor kalai tin bera baru cha nog ro babai cha mo tini ta मंखा ini hodate kothor khainai tinta arita diki ani mai pas kani ses khalar baika gai ni no mai agi nang busrok mone khadi oro pas kani khet jong na go ok kheto tabuk tam ni mane pura mai buthai kothor klaim bising kalai thangma jana kothor khai beng kalai thama cha tabu mai damana mai ase malya mo bo para mo ramnogor khampar para mo sorry la mar di brok gai tai tam khoting kho parawo o parawo kaisa kaisa nog rok bai bai cha tei bufang rok bebang ko soi rok bebang ne seri kalam kha bebang mai rok khoti khalai kalam cha ning khetong ke bobo ikwan kheto mono mona tini ta मंखा ro wati phaine tin do pai khama che tin nog ro nog do pa ba chete sin hi kothor dek ni se hoguni dego daba khete thapa ro bebe sibeka mo bo jaga ramnagar ro bo block gai soilam block मोटा मंखा iko tin hai du cha ra cho tin bo wati phai nya iko nog ro khoti khlai de ba yo kha hanya hai ta thana yo se se nog ro be ba iko cross khlai nya nog bu ma se om nog han hai pai de bai phiu ka ka mai ro to ta te ba man gala mai to be bang pura ses krai thang ma ka mun jan nong mo tam para sin mo ramnagar khampat nong village committee bung kai ko nong ni abong kai block kai ko bo ha sorry lam choi lam ngang kai ngang nong tini tam mongkha nong ro wati phai cha kothor kalai kha be ba no so khlai de bai suka nok ro be bang khoti khlai be cha ka ke sung koi ba khoti no sung ba hai ke hai rang nangori nango sung ba hai ke ti khlai man phiu na ba hai te on no rong tang pe tham ma no nai hai pa ba ja da ham ini dibor dikhlo dibora akumsa wati bokrei satung ganangse akumsa kothor je kalai kha 100 gram 200 250 gram pojong na nahar nei mo emon ke base kotor pa kha ya teu phabi bisingo yang ro na thidi ona kotor ora pa ba kha 3 kata pojong pa kha gete botong kho tai jano purbi nai omo mara samo mo hai wa ramnagar khambar kami Serlam blok ni andaro kelayo